Diyos marahay na aldaw po sa inyong gabos mga tugang. Iayon ta po sa satuyang mga pamibi sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Thanksgiving offered by Alan Go and family. Thanksgiving by Emma Bornin and family. Thanksgiving ni Nene del Rosario. Thanksgiving for all the blessings received offered by Llantero and Decena family. Thanksgiving in honor of Saint Joseph offered by Decena and Llantero family. Thanksgiving offered by Melba and Felipe Grijalbo and family. Thanksgiving and petition offered by Lawrence Evans Rubio, Lorraine Evana Clarete, Lorraine Evanen Eifert. Thanksgiving offered by Sis Ining Lumbria and family. Thanksgiving for all blessings received and for the healing of Olis abdominal pains and offered by Sis Sally Delgado and family. Thanksgiving and prayer intentions offered by Mel Matias and family. Special intentions, petition mass for safety, good health and financial blessing for Mary Jane, Roderick, Joseph, Bibi, Francia, Hector, Virgie, Alexis, Judy, Christian, Lohi, Mary, Naina, John, and Angelo, offered by Llantero and Decena family, for the eternal repose and for prayer for all souls in purgatory, offered by Maricor Alma, for the souls of Saturnina, Gregorio, Aaron, Pablita, Jose, Antonio, Epifania, Maria, and Clara, for the soul of Juan Paulo Dominador, Juana, and Gracita, offered by Mr. and Mrs. Ernesto de la Cruz and family. For all the souls in purgatory, offered by Melba and Felipe Grijalbo and family. For 10th year death anniversary of Cipriana, offered by Robert Eifert Jr. For the souls of Joel, Salvador, Rosalina, Antonio, and for the souls in purgatory, offered by Doti, Monte, and family. For the souls of Leonil, Siste, Sisfe, and Jose, offered by Sis Ining Lumbria. For all souls in purgatory, offered by Mel Matias and family. For the eternal repose of the soul of Munina, Nenebet, offered by Vanji Alano. Ngunyan ipinagsisilebrar niya to ang Domingo nin Pasyon. Ang tema kagadanan asin buhay. Ngunyan ang mga Kristiyano nagsisilebrar kan Domingo nin Pasyon. Si Kristo naglaog daraan kapangganahan sa iyang sadirin syudad. Tanganing tapuson ang sa iyang misyon bilang Mesiyas. Magtios, magadan, asin mabuhay liwat. An maugmang paglaog sa pagselebrar sa pagpuon kan Semana Santa, nagpapamati nin tulong bagay. An sa iyang pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat. An sa iyang pagkagadan, bakong kadaogan, kundi sarong kapangganahan. An mga agi-agi kan buhay ni Jesus digdi sa ibabaw nin daga, iyo ang pag-utob kan plano nin kaligtasan. Dapat magkaigwaman lugod kita nin siring na paghihiling kung ang satuyang buhay, nakakamati nin makuring pagtios. Ang mamamayo po sa selebrasyon ngunyan, iyo po si Reverendo Padre Jason Gaite, Formator, Holy Rosary, Major Seminary. Sa ngaran ka nama, asing kanaki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Namumutan kong mga tugang, puon sa kapinuunan kan Kwaresma sa kudngunyan, inandamtaan sa tung puso sa pagpenitensya, asin mga gibong herak, ngunyan na aldaw nagkakatiripon kita, tanganing kaibaan bilog na simbahan, magharubay kan misteryo Pascual kan sa tong kagurangnan, buot sabihon, an sa iyang pasyon asin pagkabuhay liwat, na sa pagutob kay ni, naglaog siya sa iyang syudad, kan Jerusalem. Kaya may pagtubod asin debosyon, ginigibo ang pagrumdom, kay ning paglaog para sa satong kaligtasan. Makasunod kita sa kagurangnan, tanganing huli sa grasya,
kitang ginibong mga kaayon sa bunga kan krus, makahira sa iyang pagkabuhay liwat, asin buhay. Mamibi, aspo kan sa ito. Mamibi kita, Diyos na makakamhan sagkod paman, pakabanala kan sa imong bendisyon, ining mga langkoy, nanganing kaming nagsusunod sa pagrukyaw kay Kristong Hade, makaabot huli sa iya, sa daing tapos na Jerusalem, siya na nabubuhay as inagahade sa kapanahon at mga panahon. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asisa sa imong espiritu. pagbasa kan banal na Ebanghelyo susub ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kay itong panahon, naglakaw siya si Jesus sa inutan sa pagtukad pa Jerusalem. Tara, kanharani na sa Bethfage, asin Bitanya, pasiring sa bukid na inaapod bukid nin mga olibo. Nagsugo siya nin duwang disipulos na ansabi, magdiretso kamo sa baryo sa inutan. Sa paglaog nindo duman, may makukuha kamong turilyong asno na nakagakod, na day pa lamang kinabayuhan, ubadi asin darahadigdi. Kun may magapot sa indo, taano, ta hinuhubadan nindo iyan, siring kamo magsabi, kaipuhan kan kagurangnan. Naghali si mga sinugo, asin nakuha, ang sinabi sa inda. Hinuhubadan ninda si turilyong asno, nagsabi sa inda si mga may sadiri kay ito, taano tay hinuhubadan nindo ang turilyong asno? Nagsabi sinda, kaipuhan kan kagurangnan. Dinera ito kay Jesus, asin, pakababawi kan sa indang mga gubing, pinakabayo dinda si Jesus. Mantang siya nagpapadagos, nagbibiklad sinda nin mga gubing sa dalan. Nagdadangadang na siya sa kababan, kan bukid kan mga olibo, nagpuon ang bilog na aripunpon kan mga disipulos, nin maugmang pag-umaw sa Diyos, sa halangkaw na tingog. Huli kan gabos na nahiling nindang milagro, na ansabi, paladan sa minadigdi, anhade sa ngaran kan kagurangnan, sa langit katuninongan asin kamurawayan sa kaitaasan. May mga pareseyo sa katawuhan na nagsabi sa iya, Maestro, sagwia an sa imong mga disipulos, nagsimbag, sinasabihan ko kamo, kun mag-alo ini ang mga gapo, makururahaw. Mga tugang, ang marahay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Urog na namumuta ng mga tugang, arugon ta ang mga tawong nagrukyaw kay Jesus, asin lakaw kita sa katuninongan. Sana sa kaitaasan.
pamibi kita. Dios na makakamhan sagkod paman, sa pagpaarog kan halimbawa nin kapakumbabaan para sa katawuhan, hinimo mong manitawo an sa mong paraligtas, asin magpaasan kan krus, kaugaying warasan na magkanigo kaming makanuod kan mga adal kan sa iyang pagkamatinios, asin magkamit nin mga kahirasan sa iyang pagkabuhay liwat. Siya na kay bamong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, ginuno sa ikatulong awit kan surugoon ni Yahweh. Maski nangani nasasambit ini sa kafiestahan nin pagbunyag kan satong kagurangnan. Bakong malinaw kung sisay ang sinasabing surugoon nin kagurangnan. Siya daw katipunan nin tawo, an Israel na banwaan nin Diyos. Siya daw an hadi kaytong panahon o an Mesiyas na maabot. Hurup-hurupan niya to ang salmo responsoryal na magnasaysay kang kakadanan nin kagurangnan. Himateon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. An kagurangnan, Diyos nagtao sako nin sa disipulong dila, tanganing magtagal sa paghinguwang maghatod nin tataramon sa pagal-pagal. Pinupukaw niya aga-aga, pinupukaw ang sakong talinga, tanganing magdangog siring sa sarong disipulo. Ang kagurangnan Diyos, binuksan ang sakong talinga, asin dai ako nagtumang, ni nagsibog. Ang sakong likod, itinao ko sa mga parahampak, asin ang sakong pisngi sa mga parabugnot. Ang sakong lalawgon, dai ko tinahuban, sa insulto asin lutab. Ang kagurangnan Diyos, tatabangan niya ako, kaya dai ako napahamak. Kaya pinagi kong sulpak ang sakong lalawgon. Asin aram ko na dai ako mapapasupog. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryal. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Ang gabos na nakakahiling sako, nag-uulog-ulog sako. Tinitiwi-tiwi ang ngimot, kinuyong-kuyong ang payo, naglaong siya sa kagurangnan. Siya iligtas niya, siya agawon niya, kung siya buot kan kagurangnan. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Pinalibutan ako nin mga ayam, lupon nin mga maraot, naglikos ako. Linabot linda ang sakong mga kamot, saka mga bitis. Mabibilang ko na ang gabos kong tulang. Minamasdan ninda ako, asin minamanmanan. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Binaranga-banga ninda sa inda ang sakong mga gubing, asin ang sakong bado sinugalan. Alagad ika, kagurangnan, dai ka magrayo. O kusog ko, paghumari sa pagtabang sako. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Isasaysay ko ang sa imong ngaran sa sakong mga tugang. Sa tahaw kan katiripunan, uumawon ta ka. Mga may pagkatakot sa kagurangnan, mag-umaw kamo sa iya. O gabos, nakapag-arakian ni Jacob, magpamuraway sa iya. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Sa ikaduwang babasahon, ipinaglaladawan ang dakulang kapakumbabaan nin kagurangnan na nagtitios sa krus. Sa pagiging masinunod-sunod, hinipnoan niya ang satong kasumbikalan. Siring man ipinagrurukyaw kan awit na ini,
ang kamurawayan ni Kristo sa Dios Ama. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Dawa yaon sa forma nin pagka-Diyos, da isya napahuna na makapantay ang Diyos, nasasalumon, kundi nagpakadai sa sadiri. Inako ang pagkauripon, naging siring sa mga tao, asin sa anyo, sayod na tao, nagpakumbaba sa sadiri. Nagmakinuyog-kuyog, sagkod sa kagadanan sa krus. Kaya urog man siyang ilinangkaw kan Diyos, asin iwinaras sa iya ang ngaran na labi sa gabos na ngaran. Tanganing sa ngaran ni Jesus, ang gabos na tuhod, magluhod. Ang langit nun, ang daga nun, asin ang taga-irarom kan daga. Asin ang gabos na dila magrokyaw. Kagurangnan si Jesucristo sa kamurawayan kan Diyos Ama. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang pasyon ni Jesucristong kagurangnan, susog ki San Lucas. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Nagtindog ang bilog nindang aripumpon, asin dinara siya ki Pilato. Nagpuon sinda pagsumbong laban sa iya, na ansabi, ang taong ini nakuha niya mong nagpapalagalag kang satong nasyon. Inuulang ang buwis ki Cesar, asin nagsasabi na siya ang Kristong Hadi. Naghapot sa iya si Pilato na ansabi, Ika ang hadi kang mga Hudiyo? nagsimbag. Ika nagsasabi, Nagtaram si Pilato sa puon na padi asin sa mga katawuhan. Mayo akong nakuwang dahilan sa taong ini. Alagad nagpirit sinda na ansabi, Sinususutan niya ang banwaan sa pagtukdo sa bilog ng Hudiya, poon sa Galilea, sa kudigdi. Si Pilato, pagadong kaini, naghapot ang tawo Galileo. Pagkaaraming gayo, nasakop siya kan otoridad ni Herodes. Ipinadara siya ki Herodes, niyaon man sa Jerusalem kan mga aldaw na ito. Si Herodes pakahiling kay Jesus na ugmang gayo. Tahaloy ng buot niyang mahiling siya, huli kan mga nadangog niya dapit sa iya. Asin naglalaong makahiling nin sarong tanda na ginibo niya. Hinapot siya dapit sa dakol na bagay, alagad siya mayong isinimbag sa iya.
Nagtitindog duman ang mga puon na padi asin mga eskriba, makusog na nagsusumbong laban sa iya. Dinuhagi ni Herodes kaibakan sa iyang hukbo asin kinalwagan, binadoan siya ni nakakasulang gubing, dangan ipinabalik kay Pilato. Naging makatuod si Herodes asin Pilato kan aldaw na ito, tadai magkaiwal sinda, dati magkaiwal sinda. Si Pilato, pinatipon ang mga puon na padi, ang mga namamayo, asin ang banwaan, nagsasabi sa inda. Dinara nindo sa ko ang taong ini, siring sa sarong nagsusutsot sa banwaan na magrebelde. Uya, sa kuyang sinisiyasat sa tubang nindo, asin mayo akong naku ang kaso sa taong ini dapit sa mga isinumbong nindo laban sa iya. Ni Herodes, na pinabalik siya sa to. Uya, mayo siyang nagginibo na sukat sa kagadanan, kaya pakahampaka bubutasan ko siya. Sarabay na nagkurahaw sinda gabos na ansabi. Halea siya, asin butasi, samo si Barabas. An Barabas na ini ipinabilanggo unong kansarong sedisyon na nangyari sa syudad asin sarong pagadan. Giraray nagtaram sa inda si Pilato. Buot butasan si Jesus, ugaring nagkukurahaw sinda na ansabi. Ipako siya sa krus, ipako siya sa krus. Ikatulong beses nagtaram siya sa inda. Anong maraot ang ginibo ka ini? Mayo akong nakuha sa iyang dahilan ning kagadanan, kaya ahampakon ko siya asin bubutasan. Alagad sinda nagpipirit sa makusog na tingog. Hinahagad ninda na ipako siya sa krus, asin urog na nagkukusog ang sa indang mga tingog. Si Pilato, buot na mangyari ang sa indang kahagadan. Binutasan niya itong huli sa sedisyon, asin pagadan ipinag-apon sa bilangguan, na hinagad ninda, alagad si Jesus ipinaubaya sa saindang buot. Kan ihatol siya, dinakop ninda ang sarong Simon. Sarong Sireneo na nagpupuli hali sa uma, asin isinaangat sa iya ang krus, tanganing pasanon sa hodyan ni Jesus. Sinusundan siya nindakulang aripunpon kan banwaan, asin mga babae na nagtutubtob kan daghan, asin ipinapalambitan siya. Pagsalingoy sa inda, si Jesus nagsabi, Mga aking babayi nin Jerusalem, dahi ka mo magtangis sulis ako, kundi magtangis ka mo para sa induman sana, asin para sa indong mga aki. Huli ta maabot ang mga aldaw, na masabi ka mo, paladan ang mga baog, asin ang dai nangangaki, asin ang mga daghan na dai nagpapasuso. Dangan mapuon sinda pagsabi sa kabukidan, tumpagi kami, asin sa kabuludan, tambuni kami. Huli takon ini ginigibon ninda sa labas na kahoy, sa alang ano daw ang mangyayari. Dinaraman ninda Dua pakatawo, mga kriminal, tanganing sabay siyang puhoon. Kan makaabot na sinda sa lugar na inapod bungo, dumad ipinako ninda siya sa krus, asin ang mga kriminal. Saro sa wala, saro sa too. Alagad si Jesus nagsasabi, Ama, patawada sinda, taday ninda aram kung ano ang ginigibo ninda. sa pagbarabara sa indakan sa iyang gubing, nagripa sinda, nagtindog duman ang banwaan, nagtatanaw. Ang mga namumuno, naguulog-ulog sa iya, na ansabi, Ang iba niligtas niya. Iligtas niya ang sadiri kung siya ang Kristo kang Diyos, ang pinili. kinakalawagan man siya kan mga soldados na nagdudurulok, dinudulutan siya nin suka, asin sinasabihan, Kung ika ang hadi kang mga Hudiyo, ligtasan ang sadiri. Igwanan isinurat sa iyang pamayuhan, Ini ang hade kan mga Hudiyo.
Saro kan mga nagbibitay na kriminal, naglalakhad sa iya ang sabi. Bakong ika ang Kristo, ligtasan ang sadiri asin man kami. Nagsimbag si Saro asin sa pagsagwi sa iya nagsabi. Dahil ka man lamang natatakot sa Diyos, ika na nasa siring man nakakontinasyon. Kita tama na sinilutan ta nasaputa ang mga sukat sa mga gibuta. Alagad ini mayong maraot na ginibo. Nagsabi, Jesus, girumdama ako pag nakalaog ka na sa imong kahadian. nagsabi sa iya, Amen, nagsasabi ako sa imo, ngunyan makakaibata ka sa paraiso. haros udto na, asin nagdiklom sa bilog nga daga sa kod 3:00. Napinaw ang saldang, asin ang belo kan santuaryo, nagisi sa tahaw. Pagkurahaw nin makusog, si Jesus nagsabi, Ama, sa imong mga kamot, ipinapaniwala ko ang sa kong espiritu. pagsabi ka ini, nautsan, pagkahiling kang nangyari, nagpamuraway sa Diyos ang senturyon na ang sabi, Talagang ang taong ini suripot. ang gabos ng mga katauhan nakitipon sa tungod kan tatanawon na ini. Nakasaksi ka nangyari, asin tinutubtob ang sa indang mga daghan. Nagpuruli, nagtitindog sa harayo ang gabos niyang kamidbit, asin mga babae na nakisunod sa iya puon sa Galilea. Hinihiling ini, An marahay na bareta kan sa tuong kagurangnan. pag-umaw sa imo, Kristo. Matugaw po ang gapos. Diyos marahay na aldaw po sa indogabos mga tugang. Diyos marahil na aldaw man po, Father. Ngunyan na Domingo sa tuya ng pinupunan ang pinakabanal na semana sa tuong kalendaryo bilang mga Katoliko, inaapod tayo ng Semana Santa. Ang Domingong ini, ang pagpuon kan Semana Santa, inaapod man na Domingo din Palaspas o kaya Palm Sunday. Tano tayo inaapod ining Domingo din Palaspas, iyon in huli ta ginigiromdom niya to, sinasalingoy niya to, itong pagsabat kan mga tao sa Jerusalem kay Jesus na may kapot na palaspas, dahon. Paglaog ni Jesus sa Jerusalem. Asinsiring man inaapo dining Palm Sunday nin hulita, bebendisyonan ta o binindisyonan ta na nga ni kasubago ang mga daranindong dahon. Mga tugang, puon, kampanahon pa sa ancient Rome, ang palaspas, palmeras o kaya palm branches, igwayan, hararom nakahulugan. Inot na nangangahulugan niya nin victory o kaya kapangganahan. Sinsiring man, nangangahulugan man niya na excellence. Kaya nga ni kaitong panahon sa ancient Rome, ang mga commander, mga generals, kaito, pagkatapos ninda makidigma, nanggana sinda sa sarong digmaan, sinasabat sinda kan mga tao, tinatawan sinda, nin palaspas. Taano? To recognize their braveship, itong bravery rather, itong sa indang katapangan, itong sa indang kumbaga kadunungan sa pakikipaglaban kaya na napagana ninda ang sa indang mga kaibanan na soldados laban sa mga kaiwal kaini. Mga tugang, sa Biblia, ang kahulugan kan palaspas parang nakakaagid man kaini. Kaya nga ni kan sinabat si Jesus kan mga tao duman sa Jerusalem nakapot palaspas, ibig sabihin kayan, bako lang na rinerecognisar kan mga tao duman na si Jesus sa indang hade. Na si Jesus iyon na ang Mesiyas. Kundi sa indaman na rinerecognisar itong inaapod na spiritual excellence ni Jesus. Lalong-lalo na sa paggibo nin karahayan, lalong-lalo na sa paggibo nin mga milagro. Kung kamo po nagsisimba during the weekdays, ngunyan na mga nakaaging aldaw,
ang mga readings manunungod sa paggibo nin tanda ni Jesus. Asin sa paggibo nin tanda ni Jesus, kadakol nang nagtutubod sa iya. Itong mga milagro niyang ginibo. Asin ang mga Pariseo asin skriba na anggot na sa iya. Asin aram tamang pubaga kung anong naging resulta kaini. Nagdara ini sa paggadan kay Jesus, sa kagadanan ni Jesus. So si Jesus, pinahiling niya ang inaapod na spiritual excellence, lalong-lalo na sa pagpanindog niya, sa pagtindog niya, sa kung ano ang tama asin marahay. Dawa, ang resulta kay ni, ang sa iyang pagsakit asin kagadanan. Siring man an inadapt kan sa tong simbahan, kung maririsa po nindo, kadaklan sa mga inaapod na martir, aram po nindaan martir, itong mga nagadan sa satuya, dahil sa ngaran kan sa tuyang pagtubod, sinda po, usually, tinatawan sinda nin dahon, nin palaspas, o kaya palmeras. Tano? It is to recognize. Bako sanaan sa indang bravery, kundi pati an sa indang itong inapo na spiritual excellence sa pagtindog. Sa indang pagpanindog, dahil pagbutas, sa indang kristyanong pagtubod. Kaya ito po bagang mga panahonan, mga martir, minsan tong pagtubod, minsan pinapakakan sa mga wild animals. Ang iba, pinapako man sa krus. O kaya pinapasakitan, hasta sa magsuko sa inda, isurrender nindaan sa indang pagtubod. Alagad ang mga martir kan sa tong pagtubod, itong mga nagadan dahil sa tong pagtubod, hanggang sa uri, pinanindugan ninda ang sa indang pagtubod. Kaya tinatawan sinda nin daw ni palaspas palmeras to recognize itong sa indang spiritual excellence sa paagining pagpanindog ninda sa indang pagtubod. Dawa nag-agi sinda nin pagsakit, dawa nag-agi sinda nin kagadanan. Mga tugang, kung babalikan ta sa konteksto kan ministeryo, pagkabuhay ni Jesus, kan nag-igdi siya sa kinaban, actually, igwa pang tulong paagi ipinahiling niya an sa iyang inaapod na spiritual excellence. Ano yung tulo na yan? Inot na inot, pinahiling niya ang spiritual excellence niya sa paaginin, pagpapakumbaba. Asin yan nga ni ang tinutukoy, tinaawaning doon kan sa tuyang, ikaduwang babasahon ngunyan kung kamo naghihinanyog, surat ni San Pablo sa mga taga-Filipo. Anong sinasabi kay ning surat na ini? Sabi ni San Pablo, though Jesus was God, dawa si Jesus Diyos, alagad siya, nagpakadai, nagpaka-Diyos, nagpakumbaba, tanganing, magsunod sana sa kabutan, nin mahal na Diyos. Tanganing tubuson sana, an nagkasalang katawuhan. Tanganing sundon sana, an plano nin Diyos para sa kaligtasan ning katawuhan. So mga tugang, inaapod man ini sa tataramon na Griego na kenosis. Si Jesus nag-agi sa inaapod na self-emptying. Dawa sa Diyos, alagad siya, nagpakadai, nagpakumbaba, tanganing sundon sana ang kabutan kan sa iyang ama na yaon sa langit. Natubuson ang nagkasalang kinaban sa paagi kan sa iyang pagsakit asin pagkagadan sa krus. Asin, ani kaduwang paagi kung sain ipinahiling ni Jesus ang sa iyang inaapod na spiritual excellence, iyo sa paagi kan sa iyang commitment. Si Jesus po, ang sa iyang pagsunod sa kabutan, kan sa iyang ama, bako sanang panandalian sana, bakong nagduduwa-duwa, bakong napapagal, bakong nagpupundo, kundi danay ang sa iyang pagsunod sa kabutan nin mahal na Diyos. Igwa siyang inaapod na firm commitment. Aram po ninda ang commitment, anong but sabihin kayan? Hali po yan sa root word na commit. Ibig sabihin, bako sa nasa tataramon na ihiling ang sa iyang pagsunod sa kabutan kan sa iyang ama, kundi sinasagibo niya iyan. In fact, iyan nga ning paglaog niya sa Jerusalem, di ba aram naman niya na siya duman papasakitan, duman siya iinsultuhon, duman siya sisintensyahan na magadan. Alagad, si Jesus sa pagsunod, sa iyang commitment sa pagsunod kan kabutan, kan sa iyang ama, naglaog siya sa Jerusalem. So nahiling tadigdi, puon sa puon, ang natin tawag si Jesus, hanggang sa huri, si Jesus danay na nagsunod sa kabutan kan sa iyang ama. He remained to be faithful, committed sa misyon na itinao sa iya kan sa iyang ama. Ang pantuluman na paagi kung saan pinahiling ni Jesus sa iyang inapon na spiritual excellence sa paagi manin,
sakripisyo. Kung babasahon po nindo ang Biblia, during the Old Testament times, ang sinasakripisyo, inaatang kan mga Israelita kaito, itong mga inaapod na ito bagang burnt offering. Nag-aatang sinda, nin baka, nin tupa, sinusulo ninda bilang pag-umaw sa mahal na Diyos, pagsamba sa mahal na Diyos, pakikipag-ulian sa mahal na Diyos. Alagad, in the New Testament, kung babasahon ta po, lalong-lalo ng pag-abot ni Jesus, ano na ang inatang? Mayong iba, kundi si Jesus na sa tong kagurangnan. Jesus Himself was the worthy offering. Iyon na ang maninigong atang bilang pagsamba niya to sa mahal na Diyos. Bilang pakikipag-ulian niya to sa mahal na Diyos. He offered Himself. He sacrificed Himself sa paaginin sa iyang pagkagadan sa krus, tanganing ibalik kita sa iyang Ama. Bulungon ang satuyang naraot na relasyon sa satuyang Diyos Ama. Kaya nga ni sinasabi, by His wounds we were healed. So mga tugang, anong sinasabi kaining selebrasyon niya to kan Palm Sunday? Ano ang adal na magugunot ta sa selebrasyon tang ini? Inot na inot, tinutukdoan kita kaini, pinapagirumdum kita kaini, nakita man dapat igwa man kita, maghinguwa man kita na magkaigwa sa satong spiritual o kristyanong pagkabuhay ng spiritual excellence. Asin magigibol niya to ini, magkakaigwa kita ng spiritual excellence kung aarugon taman sa Jesus. Asin tinauna kita ng padara, modelo nin sa tong kagurangnan na si Jesus. Tulong paagi. Enot na enot po, dapat makanuod man kitang magpakumbaba. Tanganing masunod niya to ang kabutan nin mahal na Diyos. Mga tugang, ang tawong mapaabaw-abaw, itong very proud, consumed by his pride, nung kayan masunod sa kabutan nin mahal na Diyos. Sa mga tugon nin mahal na Diyos, nung kayan isusurrender niyan sa iyang sadiri, sa plano nin Diyos sa iyang buhay. Taano? Ang susundon niya, si pansadiri niyang kabutan. Araw po ba kayan ang mga nangyari? Ito po bagang mga inaapod ng evil spirits, mga demonyo, mga fallen angels. Dati mga anghel sinda din mahal na Diyos. Alagad mayo sindang, dahil mayo sindang pagpapakumbaba, habo na nindang magserbi sa mahal na Diyos. Nagsabi sila, Serbiam rather. Dahil na kami malingkod sa Diyos. Kaya sinda, dahil na naglingkod sa mahal na Diyos, sinda inapod ng mga fallen angels, mga inaapod tanangon niya ng mga demonyo, mga mararaot, marurumpot na espiritu. Mga tugang, kung kita po buot taman maging spiritually excellent like Jesus, dapat makanood man kitang magpakumbaba. Tanganing masudod niya to, matawan niya to ning doon ang kabutan, ang plano nin mahal na Diyos para sa satuya. Nadai kita madaog kan kapaabaw-abawan asin pagiging makasadiri. Ani kaduwang paagi man po, tanganing maging spiritually excellent man kita, arog kay Jesus, iyo na maging committed man kita sa misyon na ipinagkatiwala sa satuya nin mahal na Diyos. Sa responsibilidad na tinao sa satuya nin mahal na Diyos. Kamu po digdi kadaklan sa indo mga naglilingkod na sa simbahan, either bilang lektor, bilang lay minister, bilang member kan charismatic movement na inaapod na CRC o iba pang mga charismatic movements na igwaan sa tong simbahan. Mga tugang, ang commitment po, bako yan nahihiling sa tawong sarong beses sa nang nag-iiyo o kaya papurupundo na nag-iiyo, naglilingkod sa mahal na Diyos. Ang tawong committed, dire-diretso yan, dai napapagal, dai nagduduwa-duwa. Siring man sa mga ordinaryong, mga parasimba sana, kamu po, kung gusto nindong maglingkod sa mahal na Diyos, tunay na paglingkod ang itataon nindo, sa iya dapat you remain committed to Him. You remain faithful to Him, lalong-lalo na pagsimba, Domingo. Dai nakakalingaw sa mahal na Diyos, dai nagpaparataw kung anong mga lame excuses, dai sa na makasimba, pag Domingo. Tandaan ta po, sarong oras sa naman ang pagsimba. Alaga dan makamundo, ani ba sa satuya, grabe ang
pagtaoning mga excuses ta tanganing da isa na makasimba. Once na naman nga ni sa sarong simana hinahagad sa satuya na magsimba tapos sarong oras pa. Pero ang makamundo pinagkakaitan ta pa ang mahal na Diyos. Pero may kuning ulit-ulit ang iba sa satuya kadakol time para mag-relax. Kadakol time magpara-browse sa internet, sa social media, sa indang Facebook account. Alagad time sa mahal na Diyos. O kaya ang mga kakian ngunyan, hobinis ngunyan, mga adik na sa inaapod na mobile games. Kadakol time para sa mga bagay na iyan. Alagad ang mahal na Diyos pinagkakaitan nin oras. So magayon na pagirumdum po ini sa satuya mga tugang. If we want to become spiritually excellent, we need to be committed to the Lord. Lalong-lalo na sa pagsamba sa iya, sa paglingkod sa iya. Ikatulo pong paagi, aning maging siring man kita kay Jesus, maging spiritually excellent man kita, kay puwa na makanood man kitang magsakripisyo. Mga tugang, sa katotohanan, dahil pwedeng suwayon ang pagsakripisyo sa pagkamuot. Nagtutubod po kamo kayan. You cannot say that a person truly loves if he doesn't know how to make sacrifices. Kaya po bagaan mga magurang, dahil mo man yan pwedeng sabihin na namumuot sa iyang aki, kung dahil man yan naglalapigot, dahil man yan nagtatrabaho, dahil nagsasakripisyo para sa ikakarahi kan sa iyang pamilya, kan sa iyang mga aki, na mapaadal sinda ning tultul, matawan kan sa indang pangangaipo. Kasi ang tunay na pagkamuot, nahihiling yan sa paagi nin pagsakripisyo. As in, pinahiling na yan sa tuya ni Jesus, di ba? Dahil sa labi-labing pagkamuot niya sa satuya, itinao, idinusay niyan sa iyang sadiri, sinakripisyo niyan sa iyang sadiri para sa kaligtasan niya to gabos. Kamuman, mga tugang, hinahapot man, kung talagang namumuot kamo kay Jesus na sa tong kagurangnan, ano ang kaya nindong isakripisyo para sa iya? Kamu ang nakakaaram kayan. Nagigirumdumang kulugod, sabi sa sarong pelikula, when we sacrifice something, it is the best thing that we sacrifice. So lugod, kung ano man ang kaya nindo, ang sailing nindong, the best nindong kaya nindong i-sacrifice, idusay para sa mahal na Diyos, makanood malugod po kamong isakripisyo iyan para sa iya. Bilang tanda kan sa tong pagkamuot sa iya. Sinsiring man kung tunay kitang namumuot sa satuyang kapwa, makanood man kitang magsakripisyo para sa ikakarahay ninda. Lugod mga tugang sa pagpuon niya to kaining Semana Santa, mapagirumdum, lugod kita. Kantulong bagay, mahalagang bagay na ini. Na kung gusto tang maging siring kay Jesus, magkaiguanin siring sa iya na inaapod na spiritual excellence, enot na enot, makanood kitang magpakumbaba, tanganing mapaurog niya to, masunod niya to, ang kabutan kan sa tuyang Diyos Ama, kan sa tuyang mahal na Diyos. Asin, ikadua, na kita maging committed sa satuyang pagtubod sa mahal na Diyos, sa satuyang pagsamba sa mahal na Diyos, sa satuyang paglingkod sa iya. Asin pantulo, na kita makanood, magsakripisyo bilang katunayan, kumbaga katibayan, na kita tunay na mumuot sa satong kagurangnan, asin sa satuyang kapwa. Amen. Ipahayag niya ito ang sa itong pagtubod. Matindog pang gabos. Nagtutubod ako sa Diyos Ama makakamhan, kaglalang kan langit asin daga. Asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo. Amundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na gadan na sinilinubong. Huminiling sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa to kan Diyos sa mga makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Pamibi ni Banwaan.
Napakusog kan tataramo na sinalimbawa ni Jesus, mamibi kita sa satuyang Dios no na Ama, naan kulog asin kagadanan kan sa iyang aki, magbunga sa to asin sa gabos. An satuyang sasabihon, kahirakian sa imong banwaan kagurangnan. Kahirakian sa imong banwaan kagurangnan. Para sa naglilingkod sa simbahan, maimbod asin daing takot na nagbabalangibog kan marahay na bareta kan krus, asin pagkabuhay liwat ni Jesus, mamibi kita sa kagurangnan. Kahirakian sa imong banwaan kagurangnan. Para sa sato na Kristiyano, na makanood kitang magsunod kay Jesus sa iyang dalanin paglingkod asin pagsayuma sa sadiri, tangani magdaranin kaugmahan asin paglaom sa mga nakapalibot sa to, mamibi kita sa kagurangnan. Kahirakian sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mas marahay asin Diyos no na sosyudad, na mayo nin si Isayman na tinutungtungan asin kung sain ang mga tao nakikisumaro sa lambang saro, mamibi kita sa kagurangnan. Kahirakian sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mga tawong nawawaranin paglaom sa buhay, masabatan man lugod ninda sa Jesus na nagpadago sa iyang dalanin pagtios, na siya sa nang saro, mamibi kita sa kagurangnan. Para sa mga maatubang sa kagadanan, na mapakusog sinda kan presensya nin kagurangnan, asin kan tabang nin mga pagmakulog sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kahirakian sa imong banwaan kagurangnan. Para sa sato gabos na ang mga maabot na aldaw kan Semana Santa, maging panahon nin grasya para sa sato asin makadara sato na mas harani sa kagurangnan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kahirakian sa imong banwaan kagurangnan. Diyos na sa muyang Ama, inanyugan sa muyang mga pamibi asin tabangi kaming masabutan ang lingwahe nin pagsarig asin pagkaherak, pagipag-ulian asin pagpasalamat, ning katalingkasan asin pakasabot, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matuko po ang gabos sa pagdulot. Magpamibi ka mo mga tugang Matindog tanganingan sa ko, sinan sa indong atang maako malugod kan Dios amang makakamhal. Akon manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran.
para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, huli kan pasyon, kan bugtong mong aki, an pagkaherak mo, magin harani sa mo. Tanganing dawa, bako kaming maninigo kaiyan, huli kan sa imong mga gibo, sa tabang kandaing kabaing na sakripisyo, makamtan miyan sa imong pagkaherak, na sa mong linalauman, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoo maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Tadawa siya daing sala, nagpakanigong magtios para sa mga parakasala, asin nag-ako nin bakong matanos na hatol para sa mga masumbikal. An sa iyang kagadanan, nagpara kan sa mong mga karatan. Asin ang pagkabuhay niya liwat, nagwaras sa mo kan kaligtasan. Kaya kaiba kan gabos na angeles, naguumaw kami sa imo, magayagayang sa magayagayang selebrasyon na nagsasabi. Maluhod po. Kagurangnan, ikananggan ang banal, burabo din kabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuasa nin tinapay asin pagpasalamat, binaki niya sin itinao sa iyo mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, na inihan sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, asin itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad nin mga kasaalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Sin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon, kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Santo Papa si Francisco, asingan sa mong Obispo si Rex Andro, asinkan gabos na klero.
Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nagayto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigang maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, sin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, sin kay banya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kan Dios noon na kaugalian, nangangahas kita magsabi. Ama nyamo nayaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatongan kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daganin siring sa langit, ang samong kakanon sa rual daw, itao mo sa muyang ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asinare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Hulita sa imo ang kadean, sinan kapangyarihan, siring man ang kaparawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi siya sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin mapagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo, nin katuninongan. Peace be with you. Maluhod po ang gabos. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban. Paladaran mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong,
Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kakurangnan kaming mga nabasog kan banal na atang, kaming nangangayo-ngayo sa imo namimibi. Tanghaning kaming ginibo mong maglaom sa tinutubod mi, huli kan pagkagadan, kan sa imong aki. Gibuhon mo makaabot sa samong minamaot, huli kan sa iya man sanang pagkabuhay liwat, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Patukaw po muna kita para sa halipod na pasalamat. Pasalamatan ta po ang satong celebrante ngunyan na si Reverendo Padre Jason Gaite. Maya naman. Ang satuya pong mas offeror, ang Adonai's Love Community, Mr. and Mrs. Ariel Arcilia and family, asin ni Edgar Ramos. Ang akolito, ang nagbasa, asin ang ministro laiko. Asin ang gabos na oyo digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa inyong gabos. Pasalamatan taman po ang satong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-eric kan misa nin Banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network, asin may hinanyog sa OK FM. Madadala man po ang misa nin Banwaan sa Facebook, live streaming asin sa YouTube. I-search lang po ang misa nin Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atindir min Santa Misa. Salamat po sa inyong gabos. Asin matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. Pamibi unta muna po, ang pamibi para sa mga naghihelang. Mahera ko na sinurog karahay na Diyos, kami nakikimaherak sa imo, na paumayan mo kami sa samong
mga kahilangan. Kahilangan man yan sa isip, hawak, asin lalong-lalo na sa kalag. Danayan sa mong pagtitiwala asin pagtubod, sa imong nakakapagpaumay na grasya asin kapangyarihan. Sa muya man na pinagkakatiwala sa imong pagkaherak, ang sa mong mga kapamilya, katuod asin kamidbid, na naghehelang sa hawak. Lugod, mamatayan nindan sa imong nakakaranga, asin nakakapagpaumay na presensya, sin grasya, dawa sa panahon na ini, na sinda nagsasakit. Day man lugod sinda mamaranin paglaom, asin pagtiwala sa imo. Asin kung sinda man maumayan, day man lugod sinda makalingaw na magpasalamat sa imo. Asin, ibalangibog ninda sa gabos, an sa imong karahayan sa indang buhay. Sa muya man, na ipinapangadji ang mga tawong nagbubulong, nagbabantay, sinagaasikaso sa mga may helang, urog na itong yaon sa ospital. Lugod, padagos sindang maging instrumento sa pagpamati kan sa imong pagmakulog, pagkaherak, asin pagranga, lalong-lalo na sa mga naghehelang. Inigabos sa mong hinahagad sa ngaran ni Jesucristo, asin sa intersesyon, asin pamibion kan sa mong mahal na ina, Nuestra Señora de Peñafrancia. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. iduko ang mga payo sa paghagad kan bendisyon kan kagurangnan. Kagurangnan na mimibi kami, hilnga ining sa imong familia, na para kaini an sa mong kagurangnan, Jesucristo, dahil nagduwa-duwang magpasuluyib sa mga kamot kan mga tampalasan, asin magtios kan pagsakit kan krus. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.